Seye maso bwikirano toko ya chaka kurwa se county ya Kisii asengana yogo ichania awaso mwana w'imetienyi etano nemo abakagotoka nyumba mwabo gasiretie obugima ase chinsemo chia menyingwa kurengana ne amatenigo abaibori bo mwana oyo babete bakumutiga inse yoburendi bw'abana bande bamwabo obotuko obugima korendekero bwachigo kiera rero nigo abana bo bachigotura omwana oyo moke banyora atari koboka nali barangeri amate nege koreye ichani abange kyoboigo kyabage kugikerwa ase chinga kyejo koboria kwabere gokorwo cyasaba ibori kweneke bunanko barenda barabana babo anene abana bemetienyi abana bakego sebingwerere libaga lyo kubatiga inse y'oburendi bw'abana bande muri keito Julie Kerubon gagotoigorera oroboti orwa senchira yobwekirano omwana oyo mokoranya ora location kya Mabundu sub location obere kago sirio bugima bwaye ase chinchira chobotutukano omwana oyo bw'emetienyi sita nigatoka gakwete emambi ya rero asatigeire abamwabo n'abaibori babo gosoka chinsa chigoro marogoba nogocha emambi ya rero ni mambi ya chinsa igoro yananyore report kwa abantu baito banyinda bumwe na omungu baibori mbaro babere batigeta abana babo batatu kuruchinsa isano igoro rero chinsa igoro kurenda singe yo tuwo kugwa abana barabake bana batano lakini asaba batano mwana munna bwade myaka 8 umwana mukega bwade mijisita ono mwana yo tige dualenda abana babande abalinde tena abedena abana babakabuna bwaki rero isayire mwana yo kabo kamambi ugani ko mwana uri makama bere utibotema kumoboli onyoro mwana uri yakuru assistant chief bwensemeyo John Ondande nigateba tibamanyeti ekyo kirero omwana oyo osirio obugima bwaye tumanyeti gento kiagarete obugima bw'omwana kugasira ande yo anyorete gento tokorga suffocation maybe abana bakamukuneka maybe bakamohendagira kamochok maybe omwana gaika botuka garwara muna abana bakurwara lakini asinge njabo ibuli batarengange ikagera umwana oyo agasiria ubugima bwaye boigo nigo agosia abaibori abo ase akaniria abaibori gotiga abana abakeboka no kwerendera majiko naro are very clear yes serikali nga already abaibori abaiga violate right umwana oyo nabwe nete kuba no muibori oyo nonyingi nakare kugenda matanga so umwana gwate midinisita nabare kugenda neraro kugukura na ndaira negocha bono iye goro kinga baiboli abambari responsible naende kero tuatemire kubwate ngo de babali nga bako tigo mwana utigara na kakake ngendo nare ko de bangeri nga tigato discourage tabi ya baiboli utigara abana bande abana to be responsible una baiboli abana ne biye kuru asinya sai ukuye ko de banga igo bale chisara umane na koreki akoire naende bono buno yole ngomo sinini ya malaika bona butu bwa dabagambi ba matuka koleteki ngucha yotokorra ubekero tokusiri ubugima bw'umwana nigo bono abakanirie abana inchi gotaimokie bitambukera samako kabo chinga kya abana inchi abo babwatobororo obonge muko buguri asira igoro buna arora mutete kusali gali abandi nimanye tengo urumboro orora singe njumamu mwabakolete bube lakini rende yatubeke bigoro debi tukura mangana bunanya igasinjira nyororo Ingo reporter ya Ndizi TV Nyora location kama Mabundu sub location Nincha Julie Kerubo.